lang. Video lang. Video mo. Yan, naka-video na to eh. Benedict with the snake. Oh, Benedict ko. Maganda. Uy, malaglag yung ahas, gago. Ano ka sa Manila Zoo? Baba mo na! Oh, Bensi, oh. Good dog, Benedict. Good dog. Oh, yan na, oh. Ang laki! Hindi na mapakita dyan. Baka makakita tayo. Di mo, mas maganda to, oh.